Ado satu masalah nan tanpa disadari mambuek urang awak manjadi syirik. Apo tu? Urang manyambah urang. Di ma tu kajadiannyo? Di tampek baralek adat. Tuan rumah disambah tamu, ya, si tamu pun disambah pulo. Iko nan ambo katokan syirik, manduokan Tuhan. Oh, baitu. Kecek mamak ko agamo baru tadi tu. Ah, macam ko, macam ko. Iya. Adopun pangartian manyambah di siko bukanlah manuhankan manusia, tapi sakadar baso-basi saliang hormati. Si pangka manyambah alek seakan-akan tamu itu rajo. Ha? Sabaliaknyo, pihak si alek mangatokan pambicaraan si pangka sabagai titah. Titah saurang rajo hambo kapado rakyatnyo. Jadi, samo-samo mamuliakan. Kalau hanya itu, tidak perlulah memakai kata sembah-menyembah yang menghambakan diri. Harus dipahami, Bang Halil, bahwa dialog persembahan atau panitahan tadi disusun urang di zaman barajo-rajo sisuak. Kalau bahaso kini, cukuik dengan anda sajo. Atau panggil bapak. Itu yo salah, sebab baliau bukan suami ibu awak. Nan pasti, manyambah manusia marusak tauhid. Kato-kato penutup surek kami tempo dulu manulihkan, "Sembah sujud dari ananda." Tak ado niat untuak manuhankan urang gaek doh. Hanyo sabagai baso-basi tando hormat. Lain tidak. Nampaknya Datuk hanya berdalih mencari pembenaran, bukan kebenaran. Ambo akui kato-kato itu memang salah. Nah, kok lah tahu salah, manga dipakai juo, Mak? Indak salah mangatokan nan salah kalau memang samo-samo paham. Sulik ambo mamahami kato-kato Mamak. Nah, ambo juo. Bahkan, ya, bahkan dipagunokan dalam pergaulan sehari-hari. Kebenaran itu sifatnya mutlak. Yang salah ya salah, yang benar ya benar. Jangan campur adukkan. Maaf. Iko sabananyo palajaran anak SD. Tapi, apo boleh buat? Tapaso ambo barikan kapado para intelektual agar jan salah persepsi tantang Minangkabau. Cubo. Kini giliran ambo batanyo. Boleh. Pernah ndak mancaliak urang sambayang di musajik? Serius pertanyaan Datuk? 10 rius. Di musajik kan memang tempat urang sumbayang. Kamanakan sato pulo sumbayang? Ya, tantu iyo. Murtad. Syahadat alia. Apo mukasuik Mamak? Kok ado urang Islam sambayang, itu namonyo syirik. Sabab kato-kato sambayang artinyo manyambah hiang. Hiang itu namo dewa urang Hindu. Mako nan batua adolah salat, bukan sambayang. Paham? Pernah Angku Guru maliek urang mangguntiang baju? Sering. Urang gilo atau urang mabuak? Urang waras. Ah, ndak dilarang inyo mangguntiang-guntiang baju. Inyo tu mangguntiang kain untuak dijadikan baju, Mak. Artinyo, istilah mangguntiang baju tu salah. Batua juo kecek Mamak. Iyo, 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 iyo. Bukan batua juo, tapi sabana-bana batua. Adopun kato-kato mamasak nasi, manjarangkan aia angek, manumbuak tapuang, mambokak lapau, sadonyo kato-kato salah. Nah, tapi di antaro nan mangecek jo nan mandanga samo-samo paham, nah, itulah nan anggak batua. Mamasak nasi, nasi dimasak. Bareh tanak. Ha? Mambokak lapau artinyo bukan mararak lapau. Iyo, betul, betul, paham? Betul. Iyo, iyo, betul tu. Orang Jakarta naik busway. Maksudnya menumpang bis Transjakarta. Nah, itu dia. Sedangkan busway itu artinya jalan bis kota. Istilah kabun binatang itu salah. Sabab nan bakabun itu kan tumbuh-tumbuhan. Kok dikatokan kabun binatang? Iya, baitu juo rumah sakik, rumah makan, dan lain-lain, itu salah tu. Alah, alah, alah. Sajo leh. Lah paham ambo kini, Mak. Tarimo kasih, Mak. Ambo lah diagiah kuliah perai. Yo, yo. Itu jadi catatan ambo sebagai mantan guru. Oleh sebab itu, ijan dulu manilai Minang itu kuno, indak relevan, batele-tele, malawan logika, dan lain sabagainyo, sabalun dinalarkan. Nah, Minangkabau itu penuh misteri nan harus diurai dengan batiniah. Tunggu mangatokan paja tak banggalak, mungkin awak manjujai tak pandai. Hati-hati. Masih dalam bingkai sarak mangato adaik mamakai, Mak Datuak. Sasuai jo struktur kekeluargaan Islam, Iyo. Saharusnyo urang Minangkabau manganut sistim patrilineal. Nan berbangso kapado bapak, bukan kapado ibu. Nah, bagaimana komentar Mamak? Indak ado larangan agamo babangso kapado ibu, karano hal itu sabatai muamalah, indak masuak ka ranah hukum. Nan manjadi masalah, urang awak basuku ka ibu, bukan ka bapak. Urang Minangkabau basuku ka ibu, banasab ka bapak. Apo nan salah? Nan salah matrilineal itu, Mak. Dalam menentukan identitas diri, urang awak cenderung mengedepankan suku, seolah-olah mereka bukan keturunan bapaknya. Sesuatu nan tak lazim bagi dunia peradaban. Artinyo, kamanakan ingin mangatokan kalau urang Minangkabau itu tidak beradab. Itu. Sistim kekerabatan matrilineal termasuk budaya awal masyarakat primitif. Sedangkan peradaban dunia lah bergerak jauah. Awak balain dari urang. Berbeda alun tantu buruak, Piak. Dan jumlah banyak indak ado hubungannyo dengan kualitas. Memang batua. Nah, untuk apo lai dipersoalkan? Tapi kan manyimpang dari ajaran Islam. Tolong tunjuakkan satu dalil agamo bahwa matrilineal itu haram. Iko bukan halal haram, Mak, tapi martabat dan budaya. Budaya artinyo budi dan daya manusia dalam upaya manggapai taraf hidup nan labiah baiak. Batua. Untuak itu, kito dibebaskan mambuek apo nan katuju di awak, asalkan tidak manabrak undang-undang Allah. Kamu labiah tahu dengan urusan duniamu, kato Rasulullah. Kamanakan musti tahu itu. Tapi Islam mengisyaratkan memakai sistem patrilineal, bukan matrilineal ala Minangkabau. Buktikan. Manusia dikatokan Bani Adam, keturunan Nabi Adam. Kok Irma Mamak katokan katurunan Siti Hawa, tasingguang ndak? Ndak. Namun kurang total, karano Hawa berasal dari Adam. Adam dari tanah. Kok ambo katokan katurunan tanah, baa? Tanah bukan manusia. Oke. Populer dikatokan Muhammad bin Abdullah. Dan bukan bin Aminah. Tapi Isa dikatokan Ibnu Maryam. Karano Isa indak babapak, Mak. Jadi, apo pangartian bin itu? Semacam klaim pangakuan seorang ayah terhadap anaknyo. 100 untuak kamanakan. Klaim itu diperlukan sabab bayi nan lahia dari rahim seorang ibu pasti anaknyo. Tapi alun tantu anak suaminyo. Batua. Itulah dasar dari sistem matrilineal, bahwa manusia berasal dari ibu. Silakan kalau ayah ingin.